Sinku aña djasabra, 186 programa. Na luna di òktober 2017 nos a hasi nos promé djasabra digital. E promé tabata 28 di òktober ku Sherwin Anita, konosí komo Pincho. Di einan un mundu nobo a habri kaminda práktikamente tur djasabra tabatin e sekshon spesial djasabra den Korant Extra i alabes por a wak e mesun kos pero ku grabashon di video riba nos plataforma digital, riba nos Facebook page Extra Curaçao, YouTube i tambe riba nos website www.extra.cw. Te ku fin di 2021 nos a produsí 186 programa, kada un diferente i tin asta algun ku e mesun personanan ku nos a entrevistá ku a bin bèk ku un update di loke nan a hasi. Nos ta kòrda Juliette Jansen, Julie, ku ta den ròlstul, pero nada a strob'é di hasi skydiving i despues a sambuyá tambe. Nos a bai te Hulanda i hasi entrevista ku Minister Plenipotensiario na Kas di Kòrsou i ku yunan di Kòrsou destakando i poniendo nòmber di Kòrsou den laira manera Solange Concencion ku su obranan Soliart. Miéntras e programa a sigui krese den oudiensia i e petishonnan tambe tabata subi i ora Covid a dal aden nos hendenan a bira aun mas kreativo i ekspresivo. 2020 i 2021 ta e añanan ku no a falta ni un djasabra di produkshon. Nos a trese te den kas di nos hendenan, yunan di Kòrsou na Alemania, Merka i tambe na Hulanda mes, ku ta den aktuashon i arte en partikular. I nos a sigui brinda e plataforma aki na tur ku ke hasi su mes konosí, ser un ehèmpel pa otronan, promové nan mes aun mas i semper bai ku informashonnan positivo i edukativo. E siman aki i otro siman nos ta reprodusí parti di algun di e entrevistanan ku nos a hala hopi atenshon kuné. I nos ke yama danki, danki na tur ku a sostené djasabra i nos ta sigui. Mi ta degustá, mi ta fadá. Bo si a yega e momento ku mi ta keda mas. Mi tin ku kushiná, mi tin ku bari kas, laba paña i ta yo, mi ta keda mas. Pero hende muhé nan ta manera sombra, bo kore nan tras, nan ta baila gabu. Pero paga paga tinu bon ta palabranan di grandi, ora bo bai laga nan, nan ta sigui bo. Un durante ocho dia ku Greta bini bèk, Papi pordona mi, ma bini bek pero di kon bon keda, Greta. Di kon bon keda. Hopi bon. Unda bo ta saka e inspirashonnan, Pincho? Fo'i mi mente bin mi boka. Mi ta inspirá masha fásil, masha lihe mes. Mi no mester tin ora mi ta pone kos riba papel. Ora mi ta bai graba tin bes den un studio, mi ta mester e kiko mi ta bai hasi, ki mi ta bai kanta, ki tema mi ta bai kohe. E pidi mi mester. E sobrá ta gewoon. Den momento ei mi por mi por bira wende. Pues mi no tin ku skibi delantá. Tin ora te pida pida kòp na esun mi tin mester anto hasi mi koki. Pero ta keda un sorpresa pa nos kiko nos por haña fin di aña kisa kaba. Wak, mi a pega e fòrnu kaba pero mi no hinka e konan den dje ainda. Mi ta buskando un tereno si, mi ta mester un tereno grandi sentral na Kòrsou pasobra mi ke traha un multicenter. E ta un multi sano ku tur hende por yega fásil. Mi tin mester kòntròl, mi tin mester medio, mi mester nada. Pasobra delantá bo sa ku ta koka duká mi tin mente. Pincho, tambú fin di aña, fin di aña tambú. Dikon solamente fin di aña? Hopi kos nos a mara na temporada kaminda no ta. Tende si ben ben ai mi bo dal mi dede no mi mester por grita au to. Pero hopi bia bo tin radionan ku ta ku ta sostene ku nos por si nan ta toke ta yuda. Pero mi no sa unda a kue mare nan fecha. Si mi bisa awor aki ban ban un ninichi bo ta bisa mi ta temporada. Ban subi fli, no, no ta temporada, pero tin bientu to. Tambu ta meskos. Ban karnaval awor aki no era ta ora ke koi. Si bo kue karnaval aña ku ta bin aki ta hopi tempran. Bo kuminsá awor aki no era ta ora te ora aña bòltu. Ke nos kultura mes a sòru pa kue pa nan pone nan na temporada, temporada, temporada. Pero bo mester por si. Mei mei ai den ki ora bo ta canta un tambú. Correcto. Bo ta haña cu nan a stempel tambú cu un tiki negativismo? E ta di stempel fe hopi aña atras, no awor. Pasobra cuando bo e catibu tabata sa ke chapi ke ta traha cune, cu un pida eru, e eru cu nan ta pencha beu cune, e eru cu nan ta mara cabrito na dje, ta e eru nan ta cuenta ke chapi cune. e barí rabu òf e barí karni sa ku shonnan so por a kome, ta e barí ei nan ta kue hala e kueru ku nan a mata di bestia pa shonnan so kome, anto riba dje nan tabata toka pa deshogá, pa baha nan kansanshi. Ta fe tempu shonnan tambe ta kibra tambú pasobra nan ta sa kinan ta kanta. Ken ta fe tempu pastor tambe ta bisa ei ta koe porko. Bin ku e tambú, kòrta e kueru, bistié den kab'é porko, laga bestia pudi bai kuné. E men tin hopi storia ku bo lanta tende, pero bo ta sinti ku te ainda a lanta kuenke den un huki, anto tambú ta masha dushi men. Bo sa kuantu strès, ami ta duna masashi, bo sa kuantu hende tin ku strès? Anto tambú ta un kos ku bo por laga bai, balié nèchi riba bo kurpa no, laga lòs. E hende ku ta molestiá bo e kant'é, si bo por kant'é laga un kantante kant'é pa bo. Anto pa kita kofe bo kurpa. Pero nos ta keda ku nan di pak. Ta bes e tin hende ku preshon, ku suku, ku salu, ku peper, bira malu, dòkternan ta yen yen paso bo no ta ekspresá, bo ta keda wanta kos paden. Kaminda ku tambú ta un forma di terapia tambe. Anto nos por siña nèchi. Pasobra hopi bia hendenan ta kere ku bo nos tin bai hasi mas tantu spa, duna mas tantu masashi òf kome solamente e kosnan saludabel, salada manera bo ta mira riba potretnan ora bo tin un restaurant saludabel. No, si e restaurantnan na Kòrsou kuminsá prepará platonan tambe di kosnan di bo propio tera, esei tambe ta parti di wellness. Wellness ta bisa ku mas tantu bo kome un kos ku ta plantá na e lugá kaminda bo ta biba, e tin e nutrientenan nesesario pa bo kurpa. Pues un hende ku ta biba na Europa den un lugá friu, e vegetashon ku nan tin einan ta spesial pa nan kurpa. Awor kiko nos ta hasi? Nos ta importá tur kos di afó. Anto nos ta kome kosnan keriendo e ta bon pa nos salú pero ta bon pa e kurpa físiko den un otro medio ambiente. Entonces si nos bai kuminsá planta mas na Kòrsou sin usa kímiko manera nos tabata hasi ántes, Anto pone eseinan disponibel den nos restaurantnan. Laga e restaurantnan showcase kuantu kos bo por hasi por ehempel ku un pampuna, kuantu kos bo por hasi ku un un kònkòmber stobá sin ku e ta vèt. Anto e ta pruf mesora ta sinti epa ami no ta sa tal tal kos. Mango por ehempel ta un fruta ku tin yen proporshon proporshon di sanashon ku nos no sa mes, ku nos no ta mir'é. Nos ta usa mango solamente komo un fruta. Pero si nos cuminsa bay wak ata no, bo por haci tanto cos cu e blachi tambe di e di e mango. Bo por traha tanto cos cu entonces splica e hende, laga e proef. Anto riba ta bisa cu wellness ta un manera holistico conecta cu algo autentico di bo lugar. Mundialmente ta bai bira e desaroyo nobo di laboratorio ku bo ta bai haña ku hopi tèst di laboratorio ta bai hòrò si na e método aki. E ta un poko mas karu, pero e ta un método ku ta duna bo un uitslag hopi mas lie. Ke mende den un dia, tin bia den dos ora. Dus esei ta yuda e dòkternan duna un un behandeling mas lie i mas gericht pa e pashènt. Nos tin trombosedienst ku nos tambe nos ta kontrolá e pashèntnan, nos mes ta kontrolá nan kalènder, nan ki dia nan tin ku bin hasi nan Saka sanger nos mes ta bai seka nan, saka nan sanger i yuda nan ku kier si nan tin ku hisa nan dosis di remedi si of no. Esei ta wòrdu hasí tambe konhuntamente ku dòkternan ku ta traha akinan ku ta yuda e pashèntnan. I nos tin e departamento di awa ku tambe ta akreditá i pa esei nos ta un i tur ku ke analisá nan awa. Nan por hasi akinanan awa di pos nos ta hasi kinanan, anto pa Aqualekker nos ta hasi esei tambe tur dia pa pueblo di Kòrsou por tin un bon kalidat di awa. In a nutshell, esei ta tur kos ku nos ta hasi, pero naturalmente tambe tin ya tin kosnan ku hendenan ta think out of the box, nan ke bin papia kinan tambe nos ta hasi. Nos ta yuda muchanan di skol ku proyektnan ku nan tin pa kaba skol sekundario. Nos tin nos studiantenan ku ta bin for Hulanda, tambe nos ta yuda ku òf e parti diagnóstiko pa siña nan e trabou òf nos ta yuda nan tambe ku un parti ku nan mes tin ku hasi nan análisisnan pa nan por kaba nan estudio. Dus eseinan ta kosnan ku nos ta brinda na pueblo di Kòrsou. Ke men no ta simpelmente manera e hopi hende ta kere ADC bai prek sanger, bai kue urina, kla. ADC manera bo ta splikando ta hopi amplio. Hopi amplio. Anto ya nos tin mas kos den ta para pero paso eigenlijk Konta nos un pida den esei, Sí, no? no, paso Duna nos un pida, nos un yapa. Sí, m'a lubida berdad di indica ku nos ta hasi tambe control riba kuminda. Anto Sí, e ta masha in awor aki, no? Sí, sí, e ta hopi in. Anto eigenlijk mundialmente hasta kuminda nan ta hasi riba e riba e departamento di DNA. E ta algu hopi apart, anto ku nos tambe ta manera pensa si bo tin e departamento pakiko no ban desaroyá. Tin tin hopi desaroyo ta sosodé pafó di Kòrsou. Nos ta chikitu, mi ta kere nos tin hopi kos bon akinanan. Anto ku ya nos profeshonalnan, pasobra esei mi ke keda enfatisá, nos profeshonalnan lokal nan a bai siña bin bèk, nan ta nos profeshonalnan. Anto ya bo ta usa nan konosementu pa nos por bai dilanti. Un trayektoria largu di bai di bini pero ku tur e sakrifisio pe dje pero mas siña hopi. Mas siña aserka mi koleganan, mas siña te aserka e hobennan konta dil pasobra ta promé biaha mañana para dilanti klas ku mucha no. Klas yen yen anto mi ta bisa hey ta kon mi ta bai hasi awor. Pero Dios a yuda mi si mi a pasa dor di dje. Anto e parti di LTS vooral no ku ta siña e muchanan fishi no. Mi ta kere esei nos tin hopi nesesidat di dje na Kòrsou awor aki. Ora e muchanan kaba paña bo ta haya e na di dòkmas kapé e tempu tabata bohama e kontatista bieu ne para na porta pa nan bai ku nan. Pasobra nan mester dje muchanan pasobra ora nan drenta paden mi mira e e kiko e muchanan ta hasi mi mester inkribel. Nan mes ta traha nan porta nan ta traha nan kozijn nan mes ta Kologa e porta nan mester stel e kozijn nan mester siña kon ta tur kos ke mi mucha ato kada un homber ku un trabou kada un mucha ku un trabou ke mi tin kuenta ta dos un porta dos mucha tres no e mucha ta supone ke esun ke yud'é tene klaro ta problema pero asi de ke mi nos tabatin gewoon karpinteria nos tabatin karpinteria e muchanan tabata de todo nan ta traha porta bentana traha mesa traha kama nan ta traha stul. Sí, sí, sí. Mi ta kòrda un tempu tabatin un kolega di mi laga nan traha un salon tafel, anto e ta drai bar. Ke mende ora bo ke sinta wak bo televishon, bo ta drai den e posishon ku bo ke. Ke mende ta un tiki mueble makarei kombiná ku karpinteria, pero masha bon. Kumen ta bale la pena pa nos tin LTS bèk den nos sistema di enseñansa? Sigur, sigur, pasobra e kos ke mi ta topa masha hopi di mi nan ta kombiná mi nan a bira asina fòrsa. Meneer Martina mi bisa. Ora bo nomber si nan ta bisa mi ma mi na mi les mi ma pinta seka meneer ma pero bo ta kòrda anto esei ta dushi no mi por konta un historia largu pero kòrtiku un dia un mucha hòmber a yama mi bai un supermerkado e di ku mi mi tin punta kua esun ta keda wak mi si despues el a disidí yama mi mes anto mi di kuné kontau. E di ku mi, Ta mi ki meneer, mi ta bezig si. Mi di, Ki meneer ta hasi? Mi di, No, pensionado o algun mesa, loop yongo mi a bira. Mi ta manda mi aki, manda mi. E di ku mi, Bon, meneer ta traha? Mi di, Si, mi ta traha porta, kozijn i bentana ku nan na ka, pero e mashin a kima. Ya, di dia gai saka djente awor. E di ku mi, Kon meneer? Ki mi, E mashin, bel mi ta sòru pa meneer un mashin. Mi di ku mi, No, awor bo tin kambia di ku bo mester mi bo tuma e mashin esaki bo. E di ku mi, No, meneer, no preokupa. Bel, mai un mashin di 1600 florin esaki muchu. Ta na dje mes mi ta bin korta palu, mi ta kohe palu bai kende abri. Te awe mi ta puntr'é, ki mi ta konta nau bek? E di, Meneer, bèsti meneer su trabou. Te awe. Ke medi ta kosnan masha dushi mes ku bo ta haña e feedback, no? Si ke hóbennan ku bo a duna lès un tempu, anto bo sa kon nan ta keda ke smak. Un orkidia ta saka te un kantidat di flor? Depende nan genetica. Si nan genetica ta pa saka hopi flor, nan ta saka hopi flor. Manera nos ta hendenan ta bezig ta diseña orkidianan ku por flore mas tantu tur ora manera phalaenopsis. Manera e phalaenopsisnan aki hendenan a traele. Bo no ta haña nan den. Koe den naturalesa asina aki. Bo ta haña phalaenopsis sí, pero otro den, e ta otro den naturalesa. Tin hopi hende ta kria orkidea na Kòrsou ku abo sa? Sí, hopi hende. Mi ta den un grupo di Facebook eseinan, tin basta hende ta krese orkidea. Tin hopi hóben tambe ta dediká nan mes na orkidea? Hóbennan sí, no sa. Por ta ami so, pero tin mas sí, ta kere ku sí. Pero kon bin Joai di un hoben manera nos ta kustumbrá normalmente, foral di bo edat dje seis aña, por tal lo bai dediká nan mes ban sali, ban fiesta, ku tur eseinan. Abo a skohe nèt pa algu otro. Kon bin? Dor di kuriosidat, ban bisa, mi a kuminsá ku un tomati. Mi ta ke semper mi ta ke sa kon tomati ta krese. Pues dor di kuriosidat mi bai wak riba internet, anto mi di, ah mi tambe por hasié, mi hasiel anto despues mi a kuminsá drenta den mata ku eseinan, anto ta deskonektá bo tambe for di internet, sinta den kamber asina. Si ta net otro di loke hobennan awendia ta hasiendo, no? Hopi riba internet, hopi riba riba game, abo no ta hasi eseinan? No. Bo ta prefera dedica bo mes na bo matanan. Su banda di orkidia mi ta weta varen tambe y bo papia mi hoy di tomate ke men di bo tabata of bo ta criando berdura ainda. Si awor aki ku ta haciendo hopi calor mi ta tene mi mes af for di berdura ke asina pasobra nan tin mester di awa casi tur dia pa nan produci bon. Dus mi ta tene mi mes, mi tin scol tambe dus. Ya, ta muchu druk awor i pa mi tin ku keda muha nan tur dia. Guia turístiko, Nos ta ferwagt dos hóben sintá tras e kòmpiuter. Ki ki boso a hasi den mondi kinanan? Bon, e ta parti di e kurso ku nos ta hasiendo pa nos stage. Tur hende mester a bai na un atraksie di Kòrsou pa duna guia na turistanan ku ta yega. I pa nos e opshon a bin pa Fort Beekenburg. I ya, nos a, e loke ku nos ta haña great ku akinan nos haña ègt e oportunidat pa ta. mas zelfstandig. Caminda cu e otronan, e otro locationnan tabata na un compania existente. Dus bo ta haña, bo ta haña bo cu tips di e hendenan einan si, pero bo no ta siña echt pa bo por, con pa bo por draai riba bo mes. Anto ya, esey ta loke nos ke bay na dje pa ora nos caba cu e curso nos lanta nos mes compania pa nos mes bay duna nos tournan na Corsou. Anto cu e meta e ori pa siña hende. Di e historia di Kòrsou pa nan por balorá loke nos tin aki na Kòrsou mas tantu. Laga nos tene di Anaís. Dama, kon ta? Felis mainta. Bon, manera Tyron a bisa, nos a kuminsá ku e kurso un tiki onverwacht. Nos a kere nos dos a mira e pamflet, anto el a spreek nos an. Nos a bai awor ku nos tin shete luna den dje, hopi intensief. Nos a end up na Fort Beekenburg, nos a tin par di choice, anto nos docente a ofrece nos e locacion aki, ami a bira hopi contento, pasobra inderdaad mi ta gusta ta pafó, solo ta kima pero ora bo ta haciendo algo cu bo ta gusta bo no ta sinti solo kima, ta anochi bo ta mira an mi ta casca, pero other than that. Mi no ta kere tin un mihó ofisina ku den naturalesa. En dus ami esei ta loke ta ta ègt trèk mi an na e kurso i tambe e posibilidat di por kompartí loke ami ta stima ku tur hende ku ke risibí el. Esei no ta pa turista so, e ta konta pa yu di tera tambe. Mi ta tin amisades, nos ta bai fiesta, nos ta sali bai laman, nos ta hasi tur kos komo mucha. Mi no ta arepentí di nada loke mi a hasi si. Pasobra mi a hasi tur kos ku ke dignidat i semper hasi kos pa bo, semper bo balor komo hende keda na alto. Ke bes si mi a hasi, pero mi ta hopi kontentu si ku mi a disfrutá di bida, anto esun mi a drenta, pero no ku mi a disfrutá sanamente, mi a pone asina. Bo a disfrutá di bida manera nos hóbennan ta hasiel awendia? Mi no ta kulpa nos hóbennan. Mi nos hóbennan tin un pakiko nan ta riba e kaminda aki. E falta di nos mes komo adulto. Nos no mester kulpa nos hóbennan. Ma e da un voorbeeld fásil. Nos, den edat ku nos tin, ta difísil nos duna amor pasobra nos hendenan di ántes no tabata duna amor fásil. Nos ta ken pa kulpa nan. Nos sa kon ta hasi awe, nos tin ku hasi mihó. Ke men e hóbennan ku e manera ku nan ta bibando awor aki, ta sosiedat ta empuhá nan ei nan. Nos tin ku di hoeg coach nan, kana ku nan, kompañá nan. Nos hobennan tin hopi futuro den dje. Nos hobennan si nos sabi di gana nos hobennan nos por gana hopi kos. Ami ta bai 100% ku mi hobennan. Bo ta traha ku hoben? Si, aktualmente mi ta traha na Instituto Kateketiko Diosesana, no diki largu, si mi tin us'el. E e instituto aki ta traha mas bien ku e skolnan, tur skol katóliko nos ta traha kuné, ke e parti spiritual, mi ta traha pa bezinnersdagen, mi ta coach e muchanan rònt di mester ora tin problema na skol mi t'ei, ke mi ta purba di ta ku e hóbennan na skol, pero aparte di esei tambe mi tin e parti di katekisi, katekista, sorry, katekistanan tambe, e hóbennan ku parokianan ku tin mester mi semper mi t'ei. Pasobra mi ta kere fielmente den nos hóbennan i mi ta kere fielmente den formashon di nos muchanan. Dos kos diferente, mi ta forma e mucha, pero mi ta kompañá e hóben. Pero bo ta forma e mucha pa e bira seur? No, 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 no. Mi ta forma e mucha pa e bira un bon siudadano. Así ke, si akaso e tin e vokashon di seur, krei tan wèl. Pero promé ku tur esei nos ta hende. Promé ku tur esei nos ta siudadano. Anto si e vokashon di periodista, e vokashon di seur, e vokashon di un pastor, e vokashon di un dòkter ta bin na kaminda, pero promé mi ta un hende. E ta fásil pa guia e hóbennan? Sí. De tempu djawor aki si bo bo kompará tempu seur a kuminsá ku awor aki e ta fásil? E ta fásil sí. E ta fásil pasobra nos tin ku siña kompañá nos hóbennan. Nos ta gusta duna resèt, resèt na hóben. Bo tin ku hasi tal kos, bo tin ku hasi tal kos. Pero mi tin Nos a ku bira puntra, dòkter. nos a bira dòkter hoy en dia. Nos tin ku sinta puntra nan òf sinta tende nan. Nos hóbennan tin hopi doló. Nos hóbennan 75% mi ta tribi di bisa, nos hóbennan tin doló interno. Doló di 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 bashí, di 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 eskases di di amor, di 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 akompañamentu di nan mayornan. Ni kon su nan mayornan ta traha pa tur nesesidat ku tene nos komunidat ta bini ta traha, nan ta tiki ora na kas ku e yunan i yon di hopi mas tempu na kas òf nan so òf na krèsh òf na opvang. Anto e ora ei e bashí ei ta keda. Anto e bashí no por hende ku nada. Anto nos tin ku siña skucha nos hóbennan. Esei nos falta hopi, siña skucha. Ora bo siña skucha nos hóbennan, mira si bo ta traha ku hóbennan, nan bisa ku kòl ku dashi, si bo ta traha ku hóbennan bai palu tambe. Anto bo skucha e hóbennan aki, dikon nan ta hasi sierto kos, mi ta tribi di bisa, mi ta asta komprondé nan. Mi no ta bisa nan si, pero mi ta purba di semper buta nan riba e bon kaminda, pero mi ta komprondé si dikon pibia nan ta aktua asina. Nos isla, anto semper mi bisa nan, laga nos ban Kòrsou un dia pa nos por filma algu. Lo mi ke bin Kòrsou tambe i forma forma parti di algun di e produkshonnan lokal i ora ku mi ta sinti mi mes kla i ku mi tin tur e e konosementu òf gran parti di e konosementu lo mi ke bin Kòrsou i kompartí esaki ku aktornan òf personanan ku lo ke bira aktor profeshonal. Rachel, awor aki nos hopi hoben hoben ta skohiendo ku nan ta bai sigui nan estudio, tin den Karibe, na Merka i na Hulanda. Un palabra komo un studiante te ainda, un palabra na e hobennan aki pa ora nan ta skohe kiko nan tene kuenta ku nan? Bon, lokual ku mi por bisa ta, lokual ku ami a siña, e edat di entre binti pa trinta aña ta un edat hopi, kon pa mi splika? E ta manera kiko mi hasi, kon pa mi sigui ku mi bida. E ta krusial, no? E ta hopi krusial, anto hopi bia nos no sa ki direkshon nos tuma. Un kos ku ami a keda firmemente pará riba dje i algu ku mi mayornan tambe a push mi den dje ta sigui e deseo di mi kurason. Sigui e deseo di bo kurason. Si ta aktor bo ke bira, dal bai. E no ta fásil, pero dal bai. Si ta dòkter bo ke bira, dal bai. Ta bai tin opstákulonan riba bo kaminda, pero kiko ta bida sin opstákulo? Tur kos ku bo haña fásil, lo bo pèrdele fásil. Kosnan ku bo a traha duru p'e, lo bo balorá nan. Ami sigur sigur mi ta balorá e trayektoria ku ami tin aki nanan. E no tabata fásil ni e no ta fásil awor aki, pero mi ta siguiendo mi kurason i mi tin fe den Dios firmemente ku su boluntat lo keda hasí. I ami ta kere ku e boluntat ku el a pone riba mi kurason ta pa ta un aktor. I te ku ainda e no a faña mi. Awe nos tin otro artista, otro hoben yu Kòrsou. E biaha nos ta bai direkshon Europa. Nos ta bai papia ku Gianni Webster, su nòmber artístiko Gianni May. Gianni, bon bini serka nos. Danki, danki pa tin mi, danki pa e oportunidat, mi ta kontentu. Gianni, foi 2008 bo a bai fi Kòrsou, no? For di 2008, presis, for di 2008 mi a bai bai fi Kòrsou, mi a bai Hulanda promé pa diferente estudio i kasi dies aña despues a ta mi aki na Alemania. Presis, paso bo tin ku pensa tambe ku manera dia ku ami tabata tin diesnuebe, mi ta kere diesnuebe aña asina, m'a disidí, m'a ègt disidí ku okey, e medisina no ta algu pa mi. E tabata un tiki duru, pero tòg m'a hasi, m'a tuma e desishon pa mi papia ku mi mayornan tokante di esei, paso nos a tuma e desishon together, huntu huntu pa mi bai Hulanda. I nan a sostené bo? Precies, nan a sostené mi hopi bon, dus e tabata un tiki, mi tabata un tiki no miedu, pero bo ta tiki nervioso bo konta bo mama, konta bo tata, mama, papa, mi no ta bai sigui ku estudio. Dus e ta hopi importante pa e mayornan semper keda sostene nan yu kiko kiko nan ke hasi. Pasobra e mas importante ta pa e yu of abo komo persona ta kontento ku e bida ku bo ta kreando pa bo mes. I basta bo ta felis tur kos ta bon e ora ei. Bo ya, ami bo bisa honestamente na momento ku ami a kuminsá mi ta tene fásil. So e tabata un kos nobo, modelahe esei mi a kuminsá ku modelahe mi a break the break the shield mi a bula e porta ban habri zeg maar van nos tin ku stòp ku tabú, nos tin ku stòp ku nada no ta posibel pasobra internashonalmente nan ta bezig hasiendo sierto kos anto e ta wòrdu aseptá asta aki na Kòrsou dikon si nos mes hendenan hasi el e no ta wòrdu aseptá. Dus e ora ei ami dor ku ami ta un di e pioneronan osea un di e promenan ku a kuminsá ku vooral social media keseinan anto profeshonalmente in ieder geval anto e ora ei ya mi ta tene tòg un tiki lastig mi ta bisa dus mi ta kere si mi tin ku ya si mi tin ku ta un ehèmpel mes pa un hóben ta ku no kibra paso por ta tin hende ta kontra bo òf tin hende ta bisa no mi bo hasi tal kos no hasi esaki sigui lucha pasobra mi tambe por a kibra varios okashon mi tambe por a kibra bisa no bisa kiko mi laga mi bai trae hende anto laga mi legu mai e kos aki laga mi stòp laga mi pone tur kos pone un paro na tur kos anto Bai biba den un huki pasobra asina mi ta komplasé hende. No, mi a para pone pia abou, mi di no, e kos aki mi ke, anto ni maske kiko hende bisa di mi, ta hopi kosnan yama mi, ni maske kiko hende bisa di mi, ta e kos aki ami ke, anto mi ta bai sigui primi riba dje. Ta ora ki hopi hende ku a papia kos a papia kos un bes, mi sa bin bek i bisa si, mi ta gosa bo kiko kiko bla bla, ta hende ku mes semper a papia kos tras mi lomba, ku mi sa ku nan a papia kos tras mi lomba, pero ora ku nan mes a ripará ku Tur e kos ku nan a papia mi no a kibra, anto ora ku nan mester bisa bo bon e mucha aki e ta for e tin forsa si, e ta fuerte si, pasobra tur e kosnan ku e na papia kos di dje tòg e no a kibra ta ta di ta di blòki mester shòki ta di kua ta trata di heru mester shòki ta. Entonces esei ta un un konseho ku mi duna mucha vrouw mucha yòn pasobra ora bo ta yòn hende por kibra bo fásil, anto p'esei mes nan ta hasié ta wak ku bo ta kibra pa ku manera pasobra nan ke nan no a logra un kos nan ke pa abo tampoko logra, p'esei ora esei ta e kos nan ta puru modo di kibra bo, ora bo kibra nan bisa mira mi a bisa bo. Pa ku manera, pero nan ta duna bo man, nan ta puru modo di kibra bo. Pa ku manera, nan ta duna bo man, niun hende na mi poder mi bida kuantu hende a duna mi man oit den mi bida, niun hende. Pero pa kibra si, mi por mi por skibi un lista masha largu, mi lista ta kaba te banda di Klein Kòrsou na e banda, pa ku manera. Pero pa duna un man, yu ta bisa mi komo mi konosé tal hende ku por ku por yuda bo bon, mi ta mi ta laga nan kòntèk bo, algu asina masha poko. Pa ku manera, pero ta bisa mi mes bo no tin ku kibra, anto e ta duru ora bo ta hasi riba bo mes, ora bo ta hasi riba bo so, bo so ta úniko hende ku ta kere bo mes, pero. Sigui bai, sigui primi, bo sa nunka no por yega. Sa mi tampoco por wak mi bes akinan awor aki ku tur hende ta ah Monifa, Monifa, ami ta muchu hende di Sero Fortuna mi ta, kolo oscuro pa kolmo tambe, anto tur hende ta yama mi maho semper, kari kabai, travesti, tur tipo di kos, mi ta kos ku mi no a yega mira nunka, ta kos ku mi mira semper riba Facebook kos, mi por a kibra, pasobra nan nombernan masha leuk mi tabata tende den mi mes, juist, nan tabata yama mi gold digger, ya, escort, yen kosnan. Echt duru, bo bisa un lo kibra un hende fácil, pero ami si no a kibra, mi di ya e kosnan ei no ta bèrdat, nan tin ku bin ku prueba si nan ke si nan ke bisa ku ta si ta asina e kos ta, nan no por a bin ku prueba, dus ami ta kere den rumor, anto ami ta sigui primi, anto basta mi mama ku mi tata ku ta e nan mas importante pa ami ta kere den mi, anto nan si ta yuda mi, pero ya e nan sobra nan sigui hasi nan kos, mi ta stroba nan, nan por stroba ami, dus asina ta. Ke tabata un Un periodo basta difícil E tabata den bo difícil, bida, no? tabata difícil. No ta cosa ku bo gusta Ku tin, bo ta ba pèrdè. surpas'é si. Korekto, no, klaro m'a surpas'é. Pero no ta leuk bijvoorbeeld si bo tin un, si bo tin un relashon mes ku un hende, anto e tende algu ku si, m'a tende ku bo ta, bo ta hasi escort òf algu asina, e ta, e ta gusta, bo komprendé? E ta kuestioná bo, bo komprendé? Anto asina m'a pèrdè, no ku m'a pèrdè, pasobra mi ta, ya, mi ta bon ku e persona ainda, pero bo sa kon tin hende ta duda den bo, anto e kabei ta last. Si, tin hende, bo sa kon bo ta pèrdè, pasobra tin hende bijvoorbeeld vooral si bo tin un relashon amoroso ku un hende, anto. E ta tende kosnan asina, anto e mes no sa keda e ta keda wak manera ku un owo skuins asina, weet je, of bo ta pèrdè amiga tambe, pasobra nan ta wak manera, si bo djis drei wak nan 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 frei nan ta manera rabia, bisa si bo ta bin, bo sa kon? Koketeá ku mi hòmber ku koicha. Dus e ta e ta un kos lastig hoor, manera e ta un kos lastig, mi bisa honestamente, vooral e parti ei, e parti di kabai ke esei ta kosnan kinderachtig, mi ta wòrdu ke esei, pero e parti di kosnan ku ta tòg wèl tast aan bo bo bida privá, mi tin ki ferfelu, manera e kos di escort ta un kos ferfelu, mi ta bisa honestamente.